Police Report. Idol Dennis, good morning. Please come in. Wala si Idol Dennis, wait lang. Okay. Kahit okay, sabihin mong okay, bulok tong cellphone natin same. Go ahead. Yes, Idol Bernard, tama manipod iti Panay Ilocos Norte. Aga po diya saan nga panagkinawatan, dati kasang nga panagkinawatan. Bagtong iti Marisang Manalon, bagay lang itipado na Manalon. Manipod iti Barangay 20 Crispina, Panay Ilocos Norte. Iti investigation iti dato'y biktima ket agtawan to katapulo ket inem idinto nga dato'y suspect ket agtawan 65 years old laklakay dato'y suspect iti panagbagkong iti nakama ta nga lugar idol sa incident iti Barangay Crispina Barangay Ilocos Norte. Kuna ti PNP apadpada nga karuba digito nga iti pagtengan digiti dua idinta di santa pa nagkinawatan. Ti suspect ket napan nangala iti imuko asan im bagsol iti namin adunga daras iti suspect ket netara iti arestyo ababen ketay kabagyan ti biktima nga naka-witness iti reto nga krimen. Imuna nga netara iti Doña Josefa Edralin Marcos di Hospital iti Marcos para pelang keto panakateming na idinto nga dato'y suspect ket pimanaw iti lugar kembay nga magmagna iti Barangay Road nakita dagiti witness ket in pinpoint iti respondent dagiti police ket narastar tinakamat ang suspect karaman dato'y kutsilyo nga kadakkel na ket 8.9 inches nga tingnan na Idol Bernard. Iti agdama adda iti PNP dato'y kutsilyo pasamutan dato'y suspect para palang iti investigation. Ngayong segon iti PNP haan nga nipilaan ti reklamo dato'y nadakamatatang suspect posible nga panagsalita dahil ba o palang dati nariri nga handa nagkinawatan ket na ay ito kitmanin itireto may naudin ng sanda nga panakin naawatan. Dato yung biktima kaya damitan iti sa takasad abay tiya panakataming na iti hospital. All drugs iti motibo iti dato nga krimen. Iti sabali pa nga pangir sabali pa nga wanted person iti natiliw manibod mismo iti Banti 50 Ilocos Norte nadigdig ti akusado nga ni John Gabriel Silos nga agtawan ti 20 agindi ti barangay Estancia. Niya Silos ket salong-sango iti kaso nga attempted homicide babayan ti panangi parapat ti ward of arrest manipod ti MCTC iti Dingras Marcos District na rekomendaran iti 76,000 pesos kaspiyansa pinadakamatat nga akusado na medical examination yung muna dato'y akusado sakbay nga mai-presentar iti korte nga naggapuan dato'y warrant of arrest na. Sigon ti CIDG voluntaryo kiti nga sidbuko dato'y akusado apang nakita na iti bitbita nga warrant of arrest. Iti Banggilo ko sa Norte napasanakbet iti sa vehicular traffic accident babayan ti panagbaliktad iti may sa motosiklo iti under construction na kalsada iti paset na iti barangay Masikil nadigdig dato'y biktima nga ni Nasli Bulusan nga agtawan 30 kinem ken may sa private employee aginde iti barangay Tagipuro Banggi Ilocos Norte kadwa na ti backrider na nga ni Shelda Agag nga agtawan 30 kitiyam aginde iti barangay Manayon Banggi. Iti investigasyon iti PNP iti motosiklo ket madama iti panang pampangunor na iti highway nga agpamyanan ngayon idin madano na dati ang akusasyon na kalsada ket nawalan ti kontrol ti manibela aging gana nga nagbaliktad sinemplang iti motosiklo ket nagsagaba iti sugat ket mapaset ti bagi iti duwa nga nagkalubon iti motosiklo iti Banggit Hospital iti nagatarayan digitoy nga iti agdama manariman ti inda pa nagpapaimbag iti nga ti motosiklo
ket nagdahil kapote fixed impact itireto ya pag-slide itadek stasyon na kalsada itinakamat ang barangay. Dito hindi pasama ko ito na sa 24 oras yung ginamuan itireto yung Agundaway. Idol Dennis Alivio sa Aranan. Maraming salamat, Idol Dennis. Dito na nakamat ang report. Manipod Apoy, the Philippine National Police.